Oke, saya akan unboxing. Ini baru saja sampai. Tulisannya benar ya, Muhammad Rizal, mouse Bluetooth M720 Triathlon. Saya pakai cutter. Ini saya buka pelan-pelan dulu. Saya cek bentar. Oh, sudah merekam ya. Oke, plastiknya langsung aja ya. Buka. Aman. Oke, udah terbuka. Kita buka dari yang sini ya. Cuma tipis-tipis saja, takut ketinggalan. Oke, saya buka ya. Song ini mungkin saya sobek-sobek aja. Oke, pengemasannya bagus. Oke, ini dia mouse-nya. Terasa hangat ya. Belum tahu saya kenapa, tapi masih kondisi off. Oh, belum ada baterainya. Oke, sekarang oke, kondisinya masih oke. Ada sedikit lecet di sini, si pemakaian. Oke, sini ada ini. Kondisi on karena belum ada baterainya. Saya coba ambil dari mouse saya yang sebelumnya. Salin. Oke, masih ada sini baterainya. Oke, coba kita tutup ya, nggak ada ininya ya, tunggulnya tidak disertai tunggulnya. Oke, lalu coba saya nyalakan. Mungkin di sini indikatornya ya, nyalakan di sini. Oke, sudah nyala. Ini kedip-kedip, artinya lagi mencari ya. Oke, mungkin gimana ya caranya? Oh, dinyalakan Bluetooth-nya ya. Oke, sini saya ada mouse untuk mencoba. Oke, ini ya, Logitech. Oke, untuk tampilan seperti deskripsi ya, seperti baru tapi ya nggak baru juga, tapi masih oke dengan kondisi 1 tahun pemakaian. Di tangan enak. Oke, sekarang kita coba tes fungsinya. Ini saya nyalakan dulu Bluetooth-nya. Oke, sini saya coba setting, go to setting. Sini saya coba, oh ya, saya ada headset. Bentar.
add Bluetooth or device. Mice keyboard saya sedang mencari. Oke, terdeteksi M720 Triathlon. Saya connecting. Oke, dari tadi yang berkedip sekarang sudah nyala saja ya. Dan kita coba sekarang. Oke, kursor sudah berjalan. Untuk speednya nanti coba saya download aplikasinya. Mungkin saya sekarang coba ini ya. Oke, ini sudah pakai mouse-nya. Maaf ya, sudah jalan. Sekarang saya coba klik kiri. Oke, klik kanan. Oke, scroll, unlimited scroll. Oke, terus saya coba kanan ke kiri. Ini ke kanan. Oke, ke kiri. Oke, masih oke. Lalu saya coba untuk forward dan back ya. Di mana ya? Coba deh kita buka YouTube. Kita buka ya, mouse. Saya back sekarang. Oke, saya buat. Oh, ini langsung ada ini ya. Oke, saya install aja. Oke, sekarang kita coba ya untuk ganti koneksi. Oh, ketika kita tersambung terus kan nanti lampunya kalau sudah lama mati ya. Nah, ketika saya tekan masih di angka yang saat itu, lalu ketika ditekan lagi baru pindah ke angka 3 gitu ya. Tadi karena mati terus saya tekan ini, dia kedua, terus yang ketiga. Oke, dan udah nggak jalan bener. Coba kita ke 1, kita ke 2. Oke, ada kisar 1-2 detik ya untuk ininya sedang mendownload. Mungkin untuk ininya gesturnya saya nggak tahu ya fungsinya di sini apa, tapi saya coba aja. Oke, gesturnya dibuat ini ya untuk yang tombol seperti ini ya. Di saya ada sih F11 F12 mohon maaf, F12 untuk melihat beberapa aplikasi seperti itu. Oke ya, 11 atau F12 mohon maaf. Oke, fungsi sudah oke. Untuk filenya masih oke, mungkin sedikit saya bersihkan nanti. Oke, untuk tampilan oke, dengan harga yang dikasih seller oke juga. Oke lah, mungkin cukup ini saja dulu. Untuk fungsi lanjut setting saya masih menunggu untuk download, dan untuk yang lainnya mungkin saya rasa cukup terlebih dahulu. Mungkin kalau ada kendala saya bisa tanya-tanya ke seller juga. Testimoni sellernya ramah, meyakinkan, dan jujur. Oke, terima kasih Imbus JKT.